Дьулуур адаптивнай спартакиада чэрчитинэн уонна Амма нэһилиэгин биллэр ат баайааччыта Семен Афанасьевич Платонов 55 сааһынан Амматааҕы ипподромҥа аһаҕас ат сүүрдүүтэ буолан ааста. Ат сүүрдүүтүгэр Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Сунтаар, Ньурба, Нам, Амма улуустарыттан уонна Забайкальскай кыраайтан ыраас хааннаах сүүрүк аттар кытыннылар. Аттар алта дистанция бастыыр иһин илин-кэлин түһүстүлэр. Оны биһи уратыбыт диэн бу саха аамана тугу киллэрдибит девушка жокея диэн икки сүрүүнэн былаана тыынча 400 метраҕа хаҕыйытырабит тиҥээлэргэ биһи былаана кыгытыры хүттэрэбит. Сол диэтэхэ эмиэ кыһыны быһа үлэлэһэллэр, көмөлөһөллөр. Оны бидде да хүддүбэттэр. Аны былаана бу манна давай маннык идея киирэммит, давай маннык оҕоруохха диэммит тубунан бу хүддээри дьаллар. Күрэхтэһии Амма нэһилиэгин биллэр ат баайааччыта, сылгыһыт Семен Афанасьевич Платонов биэһин биэс сааһыгар эмиэ ананан ыытылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, Семен Афанасьевич 1985 сылтан сылгынан дьарыктанан, үгүс элбэх сүүрүк аттары иитэн, дьарыктаан таһаарбыта. Ил Дархана биирдэ лаһдьыбыт, Фарлаан лаһдьыбыта, 10 километр көскө түөттэ лаһыртыбыт, приз дербини иккитэ лаһыртыбыт, уонна бириистэр, кыра бириистэр элбэхтэр. Үчүгэй дүк сыһыаннаһыахха наада аттарга. Онно аты кытта биир буолуохха наада. Ол буолуо сиэтэрэ. Онтон 1400 метраҕа Амма нэһилиэгиттэн тренер Василий Махаметов бас билэр сүүрүк ата Барон Стар кыайыылаах тахсан 25 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Кыыспыт сүттэ, этэҥҥэ кэллэ. Үчүгэй бэйэтэ көрдөрдө. Кини Барон Стар диэн туох маамата Кремлин, э папата Кремлин Стар, аҕата баронесса диэн. Манна төрөөбүт. Ат сүүрдүүтүн биир бэлиэ түгэнинэн Ил Дархан бирииһин муҥутуур кыайыылааҕа Абаҕатааҕы Строд аатынан тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын бастыҥ сүүрүгэ Лааман Лечаны чиэстээтилэр. Ото быйылгы биһи ол хаамай ситиһиилэрбит диэн ити Ламан Леча Василий Васильевич Тимофеевтаах Строд сопхуос ылла. Ити хаамай биһи муҥура суох үөрүүбүт. Уонна оттон биир кыайыыта диэн туох кэнин Кубок мэра уонна Кубок председатель правительства буойун диэн ылгыбыт ылла. Онон оттон биһиги быйыл аммалар үчүгэй баатык хайыҥҥы сезоммутун, былааннаах сезоммутун үчүгэй үрдүк таһымнаахтык түмүктээн эрэбит. Ол курдук алта сүүрүүгэ кыайыылаахтар быһаарыллан, харчынан бирииһинэн наҕараадаланнылар. Маныаха уопсай бириис пуондата 700 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.